आप इन लोगों को जरा अपने इंटरप्रिटेशन से इसको समझा दीजिए, अच्छा रहेगा. He says he has little bit changed the bandish, as we call it, the musical part which is sung, which was created by his grandfather, and he has made it like this, that. Pak means mother who is pure. She is beautiful. Song like that. Beauty of purity is my mother. Good evening, everybody. Welcome to today's evening meditation. I'm with Kun Nancy. We will have a foot soaking as usual in the beginning. We'll do small, short meditation, deep meditation, and then we'll watch a video of Srimataji on witness state. So today we'll be mostly focusing on witness state. ดีทุกท่านนะคะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การนั่งสมาธิในค่ำคืนวันนี้ค่ะสำหรับหัวข้อในค่ำคืนวันนี้ก็คือเรื่องของการอยู่ในสภาวะแห่งการเป็นพยานนะคะโดยเราจะเริ่มต้นเหมือนทุกครั้งค่ะก็คือเราจะแช่เท้าด้วยกันก่อนนะคะแล้วเราตามด้วยการเข้าสมาธิที่ลึกที่ประจักษ์ความคิดจริงๆแล้วหลังจากนั้นเราจะต่อด้วยการดูวิดีโอของคุณแม่สิมาดาจีในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเข้าสู่สภาวะแห่งการเป็นพยานค่ะ Okay, so all of us, let's take collective bandhan. We can follow the video of Srimataji. เราจะเริ่มต้นเหมือนทุกครั้งนะคะเราจะยกพลังและทำบันดาลพร้อมกันค่ะสามารถทำตามคุณแม่ในวิดีโอได้เลยค่ะ Into bandhan. After raising our kundali, raise. Attention on your sahasrara. Don't close your eyes. Push back your head. One. Again. Sit straight. Take it up on your head. Two. Three. Now I bandhan. One. Two. With attention on the sahasrara. Three. How do I do it? Four. Five. Good. Six. Attention on sahasrara. Seven.
Okay, now with our attention, with our actually let's start the foot soak. Actually speaking, if you have the foot soak bowl ready, let's keep vibration to the water, and then we put the feet into the water, and then start the foot soaking. If you don't have a bowl ready, you can continue meditating normally. ค่ะก็สำหรับท่านที่เตรียมอุปกรณ์สำหรับแช่เท้าไว้แล้วนะคะ ขอให้เราใช้มือนะคะใช้มือข้างขวาวนตามเข็มนาฬิกาเหนือน้ำบันดันให้พลังกับน้ำสักครู่หนึ่งก่อนนะคะหลังจากนั้นแช่เท้าทั้งสองข้างลงไปในกระมังค่ะแล้วเริ่มต้นการแช่เท้าได้เลยแต่สำหรับท่านที่ไม่ได้เตรียมไว้ก็ไม่เป็นไรค่ะสามารถทำตามได้โดยเป็นการนั่งสมาธิตามปกติได้เลยค่ะ So now we will sing 3 Maha Mantra and Sri Ganesh Mantra. If you know, you can sing together. I'll also play a video so you can follow. เราจะเริ่มต้นด้วยการสวดมหามันตรานะคะแล้วก็ตามด้วยสิกเนชาค่ะ त्वमेव साक्षात् श्री महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली त्रिगुणात्मिका कुण्डलिनी साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देवी नमो त्वमेव साक्षात् श्री कल्की साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देवी नमो त्वमेव साक्षात् श्री कल्की साक्षात् श्री सहस्रार स्वामिनी मोक्ष माताजी श्री निर्मला देवी नमो नमः त्वमेव साक्षात् श्री गणेश साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देवी नमो नमः
Now we'll clear our left channel. Let's keep our left hand on the lap, right hand towards the Mother Earth. เราชำระล้างช่องพลังงานฝั่งซ้ายค่ะมือซ้ายเปิดหงายไว้บนตักนะคะมือขวาชี้ลงไปยังพระแม่ธรณีค่ะ So here we pray, O Mother, by your grace, let all the negative energy of our left channel be absorbed into the Mother Earth. คุณแม่ศรีมาตาจีด้วยความกรุณาของท่านขอได้โปรดดูดซับและชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีพลังงานที่ไม่ดีทั้งหมดในช่องพลังงานฝั่งซ้ายของพวกเราลงสู่พระแม่ธรณีด้วยเถิด Let all the impure desires of my left side be absorbed into the Mother Earth, and please establish pure desire within me, Mother. ขอให้พระแม่ธรณีได้โปรดดูดซับและชำระล้างความต้องการที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดในตัวเราออกไปให้หมดสิ้นและได้โปรดสถาปนาความต้องการที่บริสุทธิ์ให้ตั้งมั่นในตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด Now we'll clear our right channel, right hand on the lap and left hand towards the sky above our shoulder, palm facing backwards. ตอนนี้เราเปลี่ยนมาชำระล้างช่องพลังงานฝั่งขวานะคะมือขวาเปิดหงายไว้บนตักมือซ้ายงอข้อศอกขึ้นนะคะหันฝ่ามือเข้าหาลำตัวปลายนิ้วอยู่ในระดับเหนือไหล่ค่ะ Here we pray again, O Mother, by your grace, let all the negative energy of our right channel be absorbed into the ether element. คุณแม่ศรีมาตาจีด้วยความกรุณาของท่านขอได้โปรดดูดซับและชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีพลังงานที่ไม่ดีทั้งหมดความไม่สมดุลและความไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดในช่องพลังงานฝั่งขวาของพวกเราขึ้นสู่อากาศธาตุด้วยเถิด Mother, please take away all the planning, all the futuristic thoughts, and all the ego that comes out of it from my right side, and let them be absorbed into the ether element. ขอให้อากาศธาตุได้โปรดชำระล้างการวางแผนทั้งหมดความคิดที่มุ่งไปในอนาคตทั้งหมดรวมทั้งอีโก้ความคิดว่าตนเองเป็นผู้กระทำของข้าพเจ้าออกไปให้หมดสิ้นด้วยเถิด Mother, please awaken the power of pure attention on my right side. คุณแม่ได้โปรดปลุกพลังแห่งสติที่บริสุทธิ์ในช่องพลังงานฝั่งขวาของพวกเราให้ตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ด้วยเถิด Now we bring both of our hand on the lap, and then we put our attention on Sushumna Nadi on the central channel. ตอนนี้มือทั้งสองข้างเปิดหงายไว้บนตักค่ะตั้งสติที่เหนือกระหม่อมที่ช่องพลังงานตรงกลาง So here we again pray, Mother, please take away all the
imbalances of my left and right channel, and please keep me balanced and let my attention rise on my Sushumna Nadi, on my central channel. ตั้งสติเบาๆเหนือกระหม่อมนะคะพร้อมอธิษฐานด้วยความต้องการที่บริสุทธิ์ว่าคุณแม่ได้โปรดดูดซับและชำระล้างระบบกายละเอียดทั้งหมดทั้ง3ช่องพลังของพวกเราให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจดขอได้โปรดทำให้สติของพวกเราตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันและเคลื่อนขึ้นสู่จักรสหัสราระด้วยเถิด So with attention on Sahasrara, if you know, you can say the Ganesh Artha-verses, or you can just listen to it. I'll play on the video. ในขณะที่สติของเราตั้งอยู่บนสหัสราระนะคะเดี๋ยวเราจะฟังบทสวดกเนชาอัทวเชชาด้วยกันค่ะหรือถ้าใครสวดเป็นก็สวดตามได้เลยนะคะश्री गणेश अथर्व शीर्षम ओम नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खल्विदं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मासि नित्यं ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि अवत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवदातारम् अवधातारम् अवानुचानमवशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात् अवोत्तरात्तात् अवदक्षिणात्तात् अवचोर्ध्वात्तात् अवाधरात्तात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं वाङ्मयस्त्वं चिन्मयः त्वमानन्दमयस्त्वं ब्रह्ममयः त्वं सच्चिदानन्दाद्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमिष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो नीलो नभः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं देहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं मूलाधारस्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णुस्त्वं रुद्रस्त्वम् इन्द्रस्त्वम् अग्निस्त्वं वायुस्त्वं सूर्यस्त्वं चन्द्रमास्त्वं ब्रह्मभूर्भुवस्वरों गणादिं पूर्वमुच्चार्य वर्णादिं तदनन्तरम् अनुस्वारः परतरः अर्धेन्दुलसितं तारेण ऋद्धम् एतत्तव मनुस्वरूपं गकारः पूर्वरूपम् अकारो मध्यमरूपम् अनुस्वारश्चान्त्यरूपं बिन्दुरुत्तररूपं नादः सन्धानं संहिता सन्धिः सैषा गणेशविद्या गणकऋषिः निच्छृद्गायत्री छन्दः गणपतिर्देवता ॐ गं गणपतये नमः एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात् एकदन्तं चतुर्हस्तं
पाशमङ्कुशधारिणं रदञ्च वरदं हस्तैर्बिभ्राणं मूषकध्वजं रक्तं लम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगन्धानुलिप्ताङ्गं रक्तपुष्पैः सुपूजितं भक्तानुकम्पिनं देवं जगत्कारणमच्युतम् आविर्भूतं च सृष्ट्यादौ प्रकृतेः पुरुषात् परम् एवं ध्यायति यो नित्यं स योगी योगिनां वरः नमो व्रातपतये नमो गणपतये नमः प्रमथपतये नमस्तेऽस्तु लम्बोदरायैकदन्ताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्रीवरदमूर्तये नमो नमः साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः Okay, so let's finish the futsuk. Before we finish futsuk, we can take out negativities of each of the chakra from Muladhara to Sahasrara from front using right hand clockwise movement and put it into the water one by one. เดี๋ยวเราจะจบการนั่งฟุตโซกนะคะ ก่อนที่เราจะจบเราสามารถใช้มือทั้งสองข้างของเราหยิบสิ่งไม่ดีพลังไม่ดีที่อาจจะยังตกค้างอยู่ในจักระของเรานะคะ ลงสู่น้ำได้เลยค่ะ We can take bandhan and then we'll clean our feet. If you're not doing futsuk, you can continue meditating. เราทำบันดันให้กับน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ล้างเท้าค่ะ You can meditate with the music. I'll just play one rag for everybody. แต่ระหว่างที่เราเข้าสมาธินะคะ เราจะฟังดนตรีศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยกันค่ะ Thank you.
So now let's try to get to meditation again. แล้วตั้งสติอยู่ในสภาวะสมาธินะคะ So since we have already cleared our left and right channel, we can just raise our Kundalini with our right hand slowly from Muladhara to Sahasrara 3 times. ขอให้เราใช้มือขวาของเรานะคะ ยกพลังขึ้นมาจากทางด้านหน้าของร่างกายเริ่มจากจักระที่1บริเวณที่เรานั่งทับอยู่นะคะเคลื่อนมือขวาขึ้นไปตามแนวกระดูกสันหลังนะคะผ่านจักระต่างๆพร้อมอธิษฐานอัญเชิญพลังกุลลินีเดินทางขึ้นมาตามมือของเราผ่านจักระต่างๆจนกระทั่งขึ้นไปถึงจักระที่7ค่ะใช้มือของเราตั้งเหนือจักระที่7ค่ะตั้งแต่จักระที่1ถึงจักระที่7ทำอย่างนี้ทั้งหมด3รอบค่ะเริ่มต้นที่จักระที่1เคลื่อนขึ้นตามแนวกระดูกสันหลังอธิษฐานเชิญพลังกุลลินีเดินทางขึ้นสู่จักระที่7บนกระหม่อมของเราค่ะ3รอบค่ะSo now with our attention on top of our head on the Sahasrara, let's try to understand witness state as we meditate. So witness state, as I mentioned, is our today's topic. So we'll also listen to Srimataji's talk, short talk on that. So what is witness? It's just to see and not react at whatever is happening, right? So we just look at something going on, but we don't react. We just look. We are reactionless, So that's the place where we should be when we are witnessing. So we can practice today, going through one by one, from Muladhara to Swadhisthana, Muladhara to Sahasrara. หัวข้อในคืนวันนี้ก็คือการเข้าสู่สภาวะแห่งการเป็นพยานนะคะการเป็นพยานคืออะไรการเป็นพยานก็คือสภาวะที่เราต้องดูเรารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงแต่เราไม่ปรุงแต่งเราไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบใดๆเรารับรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริงค่ะแต่ว่าเราไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบเราไม่ปรุงแต่งและจะเป็นสภาวะที่เราจะสามารถเชื่อมต่อและรับรู้สัจธรรมได้อย่างแท้จริงจริงๆเราจะเริ่มฝึกด้วยกันในค่ำคืนวันนี้นะคะเราจะเรียงตามจักระเลยเริ่มตั้งแต่จักระที่1มูลดาระจนกระทั่งขึ้นไปถึงจักระสหัสราระค่ะ So one thing we all need to understand before practicing the witness state is to know that we are the pure spirit. Okay, if we know that, if we understand that we are not this body, we are not this mind, we are not this intellect.We're just the pure spirit deep inside us. มีสัจธรรมข้อหนึ่งที่เราต้องตระหนักไว้อยู่ตลอดเวลาก็คือแท้จริงแล้วตัวตนอันแท้จริงของเราคือจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์นะคะเราไม่ใช่ร่างกายนี้ไม่ใช่อารมณ์ไม่ใช่ความคิดไม่ใช่สถานะทางสังคมใดๆทั้งสิ้นแต่แท้จริงแล้วเราคือจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์เราไม่ใช่อีโก้แล้วเราก็ไม่ใช่เงื่อนไขด้วยค่ะ So with that view, with that understanding that we are the pure spirit,From the point of view of spirit, let's look into our body, starting Muladhara chakra. Let's see what is going on in our Muladhara chakra. We can put our attention on the Muladhara, on the base of the spine, and also on our palm, the base of the palm, base of both left and right hand palm. Let's put our attention and just see if our chakra is fine, if there is some catch, if you are feeling tingling or hot or cold, whatever, just without reaction as a spirit, let's just watch it. เรามาฝึกฝนการเข้าสู่สภาวะแห่งการเป็นพยานร่วมกันนะคะโดยการตั้งสติไปที่จักระที่1ก่อนค่ะจักระมูลดาระก่อนโดยสามารถตั้งสติไปที่ตัวจักระเลยและตั้งสติไปที่บริเวณ
เส้นรอบวงฝ่ามือของเรานะฐานของฝ่ามือของเราซึ่งเป็นที่ตั้งของจักระที่1ในฝ่ามือของเราด้วยค่ะลองพิจารณานะคะลองตั้งสติแล้วก็รับรู้ตามความเป็นจริงว่าจักระที่1ของเรามีสภาวะเป็นเช่นไรเรารู้สึกถึงความไม่สมดุลการติดขัดตรงนี้หรือไม่รู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าวุบวาบรู้สึกเหมือนจักรจีหรือเปล่าแล้วรู้สึกอย่างไรคะเรารู้สึกอะไรเราก็แค่รับรู้ตามความจริงแต่ไม่ต้องไปคิดต่อปรุงแต่งต่อหรือมีปฏิกิริยาโต้ตอบใดๆค่ะ So this will give us deeper understanding of ourselves, our chakras. We don't react, we just see, and we don't say anything. Even if there is catch, we just see, look at it and feel it, and just witness. This is the way when we witness, we surrender it to the divine, and it's going to be taken care of. So we just witness. Muladhara, once again. ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าเราจะรับรู้อะไรก็ตามก็ขอแค่ให้กิริยาโต้ตอบแล้วก็ขอให้เรามีความศรัทธาจากภายในว่าไม่ว่าการติดขัดของเรานั้นจะเป็นอย่างไรนะคะสิ่งเหล่านี้ได้รับการดูแลแก้ไขอย่างถูกต้องตรงจุดที่สุดอยู่แล้วจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเราอยู่ค่ะแต่ขอให้เราต้องเป็นพยานเราจะต้องไม่รบกวนการจัดการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยความคิดด้วยการมีปฏิกิริยาโต้ตอบของเราเองเรารับรู้แล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้กระทำเป็นผู้รักษาดูแลเรา So we'll move our attention from Muladhara to Swadhisthana chakra, the second chakra, and we understand deeply inside we are the pure spirit. We are just witnessing our Swadhisthana chakra. และในฐานะจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์นะคะเราเลื่อนสติขึ้นมาที่บริเวณจักรสวัสดิสถานนะคะก็คือบริเวณท้องน้อยของเราท้องน้อยทั้งตรงกลางแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวารวมทั้งอาจจะตั้งสติไปที่นิ้วโป้งทั้งสองข้างด้วยค่ะรับรู้ตามความจริงว่าตอนนี้สภาวะของจักระที่2เราเป็นเช่นไร You can also feel the vibrations on our fingers. It's the thumb now for the Swadhisthana. ลองสังเกตพลัง vibration ที่เรารู้สึกนะคะที่นิ้วโป้งทั้งสองข้างของเราค่ะ So we'll slowly raise our attention to Navi chakra and do the same thing, just witness the Navi chakra and also feel the vibrations on our middle finger. ทำเช่นเดียวกันกับจักระนาบีนะคะเลื่อนสติขึ้นมาที่จักระนาบีบริเวณสะดือแล้วก็ช่องท้องทั้งหมดของเรารวมทั้งที่นิ้วกลางของเราทั้งสองข้างด้วยค่ะ Now we move our attention in the void, which runs around the Navi chakra, and then also feel on the palm, around the center of the palm, both the palms. ตอนนี้เลื่อนสติขึ้นมาที่บริเวณวอยนะคะบริเวณช่องว่างรอบสะดือของเรารอบนาบีจักระของเราสำหรับที่ในฝ่ามือก็คือบริเวณเส้นรอบวงฝ่ามือวงนอกของเรานะคะที่ติดกับนิ้วนะคะทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวา Now we take our attention to the heart chakra,
Again, we feel the same in our small finger. We'll try to feel the vibration and just witness it. ตอนนี้ตั้งสติขึ้นเลื่อนขึ้นมาที่จักระหัวใจนะคะทั้งหัวใจซ้ายหัวใจตรงกลางแล้วก็หัวใจขวาค่ะแล้วก็ตั้งสติไปที่นิ้วก้อยทั้งสองข้างค่ะ We'll take our attention to Vishuddhi Chakra. This is the main chakra which gives us our witness state. So here again, we just look at our Vishuddhi, the index fingers, and they just watch. ตอนนี้เลื่อนสติขึ้นมาที่จักระวิชุดดีนะคะบริเวณลำคอแล้วก็บ่าทั้งสองข้างนะคะรวมทั้งนิ้วชี้ทั้งสองข้างของเราด้วยจริงๆแล้วจักระวิชุดดีเป็นจักระที่มอบสภาวะแห่งการเป็นพยานที่แท้จริงให้กับเรานะคะคุณสมบัติหลักอย่างหนึ่งของจักระนี้ก็คือการเป็นพยานที่สมบูรณ์แบบ We raise our attention to Agya Chakra. Here again, we witness our thoughts. Don't get tangled into the thought. Just look at them and just feel the vibrations on our fingers. เลื่อนสติขึ้นมาที่สมองของเรานะคะบริเวณหน้าผากขมับทั้งสองข้างแล้วก็ศีรษะด้านหลังด้วยค่ะสำหรับที่มือก็จะเป็นนิ้วนางทั้งสองข้างค่ะตั้งสติรับรู้ตามความจริงค่ะแต่ว่าไม่ปรุงแต่งไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบแล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเราจะรู้สึกอะไรเราจะติดขัดอย่างไรก็ตามให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ดูแลรักษาแล้วก็จัดการให้กับเรา Now we take our attention on top of our head, on the Sahasrara, and again watch, just watch. ตอนนี้ตั้งสติเบาๆเหนือจักระสหสราระนะคะแล้วเฝ้าดูแล้วก็รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง If you can try to raise your attention even above the head, just straight above the head, few inches up, and try to keep your attention there. ขอให้เราลองตั้งสติสูงลอยขึ้นไปในอากาศเหนือสหสราระนะคะตั้งสติสูงขึ้นไปให้ได้มากที่สุดนะคะตั้งสติเบาๆอยู่ตรงนั้นนะคะไม่ต้องเพ่งไม่ต้องเกรงไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆแต่แค่ตั้งสติเบาๆเหนือกระหม่อมสูงขึ้นไปในอากาศค่ะ So we'll sit in this state for a while. Let's try to have our attention few inches above the head, not just on the Sahasrara, but above the Sahasrara, a little bit high up. And just try to witness again. Just look at it and then just not let any thoughts come in. Just be deep in that silence for a few minutes. เราจะนั่งสมาธิด้วยการตั้งสติสูงเหนือกระหม่อมแบบนี้นะคะสักครู่หนึ่งตั้งสติในความเงียบภายในไม่อนุญาตให้ความคิดใดๆเข้ามารบกวนเราทั้งสิ้นค่ะ
Jai Shri Mataji. Hope you could feel the deep silence inside. So this is how we should also keep our attitude outside us also. So every time you see something, we should not react. Every time we hear somebody shouting at us, we should not react. We should just witness. So this is a kind of a practice, and then it also helps us go very deep into meditation. So in this meditative state, we can now listen to Sri Mataji's talk. หวังว่าทุกท่านจะสามารถเข้าสู่สภาวะแห่งการเป็นพยานได้นะคะและจริงสภาวะนี้นะคะเราสามารถเข้าถึงได้นะคะด้วยการปฏิบัติด้วยการฝึกปฏิบัติทั้งในระหว่างที่เรานั่งสมาธิแล้วก็ในระหว่างที่เราใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะคะจริงๆแล้วเป็นสภาวะที่จำเป็นอย่างยิ่งในการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองฝึกดูค่ะไม่ว่าเราจะถูกกระทบด้วยสิ่งเร้าอะไรก็ตามในช่องทางใดก็ตามตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรก็ตามขอให้เราฝึกสภาวะแห่งการเป็นพยานคือรับรู้แต่ไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบไม่ปรุงแต่งตอบก็แค่รับรู้ได้ยินก็คือได้ยินเห็นก็คือเห็นและในสภาวะเช่นนี้นะคะเราจะมาดูวิดีโอของคุณแม่สิมาราจีด้วยกันค่ะ Now this violence is growing so much. I think violence is the only weapon they use now to express themselves. You see here, something happens. So somewhere there you find they explode bombs and kill so many innocent people. It's very, very sinful to do that. Even the slightest violence is sinful. And this kind of a violence in the eyes of Sri Krishna are absolutely to be punished very badly. Now this comes through ego. You think because you belong to one clan, another clan you can kill. Or something like that. A funny idea into human mind comes in, and you decide that you have a right to kill another person. One may say this comes from hatred, but hatred is an outcome of ego. When the ego starts acting, it collects all these things, like hatred, also possessiveness, anger, violence. All these starts coming out of the ego, which actually blinds the person. You become blind to the fact that there is no need to have violence, no need to hate someone, no need to kill anyone because of this ego that is there. Now one may say, Mother, how does this ego build up in a people? Of course, mostly it is due to reactions. Also, it is due to the conditioning. If the child is told from the childhood that you should hate these people, they are to be hated, they are wrong people, they are bad people, they just start doing that. When they grow up, they start showing that hatred is now like a cactus, growing very big and is killing others. There's no justification for this kind of a behavior by human beings. If they are human beings, they have to have human qualities. And that is what is possible only if we learn how to just witness and not to react. For example, you see two cocks are fighting. You enjoy that.
Two cocks are fighting, people are enjoying. One cock dies, they are very happy. As if the one which died had killed his parents or did something like that. Very surprising. Now in Spain, even now, there are these bullfights going on. Every year, 6 bullfights every year. And the hall contains more than 10 times more than we have here. And is always full. And now the women have taken to fight the bulls. Now if the bull is not killed, they allow the bulls to go on the street and kill people. This kind of a violent enjoyment is still lingering into the minds of the people. It is so sad to see people who are now talking of humanity, talking of peace, talking of joy, are still enjoying these violent acts. Either they are doing or they want to watch. So then you go to these films and things that are being created of a horrible violence and people enjoy it. Enjoy such films, and such films are again created. Now, if you really become a witness state, if you are in a witness state, then what will happen? If you watch any such things that are happening, it will subside. If you are in a witness state, and if that level, then no accident will take place in your sight. Even if there's an accident, then you can save the person, you can help the person very actively. That's in a very small scale. But even in a very large scale, you can do something wonderful. I remember I was not very old at that time, but we were living in a house very close to the secretariat, where they had a strike. And they were asking for separate Maharashtra or something. So the police was standing there, and by the order of the chief minister, they were shooting at everyone who was coming. Anyone who passed through that road, they were shooting. They were enjoying a shooting game, all of them. I saw all this and I just couldn't bear it. I just went down and asked the police to stop it. They stopped. You'd be amazed, they stopped. Then I carried those people who were wounded up in my house, took out their bullets and all that, called the ambulance and saved them. But for that, one thing was there, I was in a state of witnessing. So you become fearless. There is no fear at all once you learn how to have the state of witnessing. Because when you are not witnessing, you get disturbed, you get upset, you get excited. You may join also this wrong time. But if you are in a state of witnessing, that itself is a power. And that witnessing state helps you to win over so many difficulties of other people. This is Chinese story about a saint. So one king brought his cock to him and said, "You train my cock in such a way that he should win." He said, "All right." So he kept the cock with the king for 1 month. And when the show started, different cocks came from different places and they all started fighting. This cock just stood up and was watching, just watching. And other cocks got such a fright. They couldn't understand how this fellow is not disturbed. He's just watching, he's standing, he's doing nothing. So all they disappeared from the arena and he was declared as a successful man. So this is the best way to bring non-violence.
In violent places, you go and stand steadily there, facing all the things that are happening. And that witness state acts and stops that kind of a violence that is going on. But witness state is not a mental state. It is a state of a spiritual ascent where you become a witness. Best way to practice witness state is not to criticize anyone. Not to criticize. I've seen people who are all the time criticizing others. They cannot criticize themselves, so they start criticizing others. So much so that they don't even see what's wrong with them. They don't even say what wrong they have done to others, because they think they have a right to criticize others, and they enjoy this criticism very well. Actually, there's nothing to be criticized. You just watch and see for yourself. That's all is your right. You have no right to criticize anyone or anything. But some people think if you do not criticize, then it will go on like this and it will never stop. It's not that. Once you watch the thing yourself, only just watch, your attention itself is enlightened now. With that enlightened attention, you can just watch and stop the nonsense that is there. But we are always conscious that we are something great and we have to do this and we have to do that. Under these circumstances, what happens is that you become another problem. Because what can you do? You can't do anything. But what you can do is to watch. By watching and by just seeing things as they are, you really develop a very different state of being. Firstly, all such people who are just witness, what happens to them is very interesting, that their memory loss is much less. Because whatever they see becomes like a picture to them. Like we can say, they can tell you even the color, the folding, everything. Whatever they see is so much in their mind like a photo, and they can tell you exactly what they have seen. And your memory is not lost. Let's continue to meditate for a while. ขอให้เราหลับตาแล้วเข้าสมาธิสักครู่หนึ่งค่ะ
we can raise our kundalini and take collective bandhan. ขอให้เราจบด้วยการยกพลังและทำบันดาลพร้อมกันค่ะ Okay, thank you everybody for attending today's session, and hope to see you again tomorrow same time. Good night, Jai Shri Mataji. ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาร่วมนั่งสมาธิกับพวกเราในค่ำคืนวันนี้ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะสามารถเข้าสู่สภาวะแห่งการเป็นพยานได้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะสวัสดีค่ะเจชิมารัจี